Мон егит нылаш Вероника. Мон егит пияш Пушкин. Ми егитэсь, ми задоресь, ми котькытчы но нырмес чуртнаськом. Егит вакыт со сыӵе дыр, куке тон вамышъяськод улонэтӥ сэзь но капчи мылкыдын, номырлэсь но кышкатэк. Азьлань, егитъёслэн улон яркыт. Мон егит. Мон егит. Мон егит. Ну, мар кутыр. Ачик та кыйёслэн но кык йырзы луэ. Ну, кышкасько со. Кышкасько? Кышка, со бусьыт каркон. Она же не ядовитая, да ведь? Нет, она не ядовитая. Это родственник нашего ужа. Кык йыро, ньыль синмо, кык ымо но одӥг мугоро. Туннэ ми вуимы тодматскыны Выль арлэн валтӥсь пусэныз — кыен. Тӥ но тодматске, та кык йыро королевской калифорнийской кый. Дунне вылын со одӥг гинэ. Та адӟытонэз радъясьёс куспазы та пӧйшурез Горыныч шуыса нимало. В природе рождаются змеи с двумя и даже с тремя головами. Они обычно не выживают в природе, поскольку какие-то проблемы с питанием у них. Вот, а у нас уже вот живёт он четвёртый год. Мы, когда кормим, внимательно смотрим, чтобы вот поела только голова, которая у нее прямая. Она как бы ведущая. Нет, она теоретически может есть и даже делает попытки регулярно покушать, но ей нельзя это делать, так как вот горбик, где головы срастаются, это искривление пищевода. Если вот пища будет заглочена второй головой, то там может быть проблема при прохождении пищи, и змейка может погибнуть. Королевские змеи, они в природе питаются другими змеями, поэтому вот, в общем, имеют склонность к каннибализму. Одна голова может съесть другую, поскольку каждая голова считает себя отдельной змеей. Вераны вунэтӥм, та воргорон Иван Лешуков, экзотической пӧйшуръёсъя ӧнерчи. Со милемыз та адӟытонысь кыйёсын сяна пӧртэм пӧйшуръёсын но тылобурдоосын тодматоз. Как раз змеи, они произошли вот примерно от таких вот ящериц. Это хладнокровные животные, да? Да, змеи тоже хладнокровные. У них температура тела зависит от окружающей среды. Та кенӟалилэн аспӧртэмлыко лыз буёло кылыз. Со уг куртчылӥськы. Соин сое киын но возьыны луэ. Кылыз, чапак кылыз, пе, тани кыйёс но пӧрмизы. А за основу можно взять, конечно, любую простую выкройку и уже шить. Нош та кыйёслэн одӥг йырзы, соосты улэп кожалод. Но та кыйёс огшоры басмаослэсь вуремын. Выкройка всех змей, как правило, ну, голова только может отличаться, но вот хвостик-то он такой загогулинкой, чтобы она вот эту вот форму держала. Вот, а голову я шью уже отдельно. Та кыйёслэн кузёзы Евгения Рябчикова. Пичи дырысеныз ини та нылашлэн зарни киосыз. Та кыйёсты быдэстыны 2 час кошке. Можно шить простые вещи, но за счёт хорошего подбора ткани, хорошего качества ткани вещь будет смотреться выигрышно, привлекательно, интересно. То есть, чтоб был не забитый рисунок, какой-то орнамент, цвет. Глазки всегда стараюсь сделать выразительные. Вот ещё один наш представитель змеиного царства, тигровый питон Вероника. Сейчас, да, сейчас мы её откроем. Меня тоже зовут Вероника. Красиво. Ну. Она не ядовитая, да? Нет, питон? Да, питоны, удавы, они ядовитыми никогда не бывают. Несмотря на то, что во рту у них 120 зубов, таких, да, длинных, тонких, как иголки. Тигровый питон эксэй сямен гыж-гыж кыстӥське но биняське. Кыйёс флегматикъёс луо, гань-ганесь но лякытэсь. Озьы ке но соос хищникъёс. Кылсярысь, питон толэзьлы одӥг пол яке кык пол гинэ сиське. Во время заглатывания у них челюсти, во-первых, там расходятся в суставе, там верхняя и нижняя челюсть, и нижняя челюсть ещё делится на две половинки. Поэтому змея может съесть добычу по диаметру, даже превосходящую её туловище. А, она тяжёлая. Да, 15 килограмм весит Вероника. О, Вероника на Веронике. Получается. Вот, учкелэ, она меня вся укутала. Да, держится. Кый быдэсак бордам биняськиз. 80 процент кыйлэн сӥлез быгыт луэ. Солы луыса ик кыш нюжтӥське. Мынам сюлэм йыг-йыг вазе ке но, кый сое уг кылы. Со шӧдэ гинэ. Кыйёслэн пельзы ӧвӧл, соос мугорынызы гинэ валало, котырез шӧдо. Вероника хорошая, хорошая Вероника. Нош кытын ке кыез сиё но. Кытын ке ӧвӧл, кылсярысь, Китайын. Шӧмызъя, пе, со чорыглы укша. Тани Китай ресторанысь кухняын зэмос китаецъёс пӧрасько. Ӧвӧл, соос кыйсьыль уг пӧзьто. Та выль арлы нимысьтыз рагу. Китайын ваньмыз асьме шаерын кадь ӧвӧл. Кылсярысь, Выль ар отын 9-тӥ, 10-тӥ тулыспалэ пусйиське. Но огкадез но вань. У нас китайский Новый год — это семью вместе посидеть. Это женщина, все они будут, ну, приготовить. Ну, будет салат и горячий. Ну, салат, что у нас, это обычно, там, ну, домашний салат они будут делать. Ну, только это китайский Деда Мороз. У нас это, у них одежда, это тоже всё это национальное. Не такой классный, большой это пальто, но не как это. У нас это национальный. Ваш это Деда Мороз, но надо подарок, это человек им даёт, да. У нас то же самое. Китайын Выль ар уе, вашкалаослэн верамзыя, пе, нянь нимо кышкыт пӧйшур лыктэ вылэм. Вань котырез тэрыка но тӥя. Солэсь утиськон вылысь Китайын улӥсьёс горд буёло дӥсяськыло вылэм. Уйин куашето но тылъёс ӝуато. Нянь, пе, озьы кышка. Та йылол кылемын на. Китаецъёс быдэс уй уг изё, шулдыръясько, кырӟанъёс кырӟало. Есть и такая песня, но когда я был маленький, я слышал это. 新年好啊，新年好啊，祝贺大家新年好。 Только так. Ну, как это? Ну, по-русски как называется? Ну, с Новым годом, с Новым годом. Поздравляю, ну, все, ну, с Новым годом. Вот, один из самых больших попугаев в мире. Зеленокрылая ара. Она не укусит, ну, в смысле, нет, клювом своим? Рома его. Ой, попугайёслэн арзы ӧвӧл, о, тани кыйлэн арез вань, шуом, о, нош попугайлэн арез ӧвӧл. Соин соос малы ке но висъяськыны тыршо. Мон малпасько, тани куараенызы куаразэс потто, о, яке вераськыны быгато соос, учке соос. Мон, ну, куке но, оло, нош луоз на попугайлэн арез. Нош табере ара попугайёс асьсэлэн быгатонлыкенызы ушъяськозы. Одӥг ринг вылын кык попугайёс. Мон палысен Рома нимо, нош Петырлэн Юля. Возьмалэ, эшъёс, соос уз жугиське, соос грецкой мульы сиёзы. Кин нырысь, со ик вормиз. Ничего себе! Вот это челюсти! Попугайёс юн зол чоръяло ке но, Женялэн кыдёсыз соосты уз кылэ. Выль ар праздниклы уд ке тодӥське ма кузьманы, кузьмалэ кыез. Ӧвӧл, зэмоссэ ӧвӧл, таӵезэ, басмалэсь. Сое сюдыны но кулэ ӧвӧл. Быдэстыны но капчи, тужгес но яратондэ но вань сюлэмдэ сётыса вурид ке, кузьым эшшо но чебер но матын луоз. Женялэн кыез огшоры ӧвӧл, со удмурт. Йыраз таӵе чеберман вуроно на. Озьыен, ваньмыз дась. Ну, Женя, вера. Всё? Наша змея готова? Так, последним штрихом мы сделаем такие подвесочки. Я их приготовила заранее. У змеи, конечно, нет ножек. Я думаю, что для змеи-снегурочки обязательно нужны валенки. Мы их просто прицепляем на хвостик. Так, чтобы новогодний символ встретил вместе с вами Новый год, новогоднюю ночь, то можно насадить её на бутылку шампанского, чтобы он встречал Новый год с вами. Милям туннэ экскурсимы туж пайдалыко ортчиз. Выль арлэн кузёеныз но солэн эшъёсыныз ми тодматским. Кый пус улын вордӥськемъёслэн та арзы туж шудо ортчыны кулэ, шуо астрономъёс. Та пӧйшурлэн араз вордӥськем адямиос кык пумо луо. Одӥгъёсыз лякытэсь, небытэсь, нош мукетъёсыз урод лэсьтыны быгатӥсесь, кескичесь, шӧдтэк шорысь куртчыны но быгато. Нош огазея соосты шыпыт луон, ас понназы ужан сям но кышкыт вакытъёсы пегӟон, ватӥськон сям. Кыйлэн араз вордӥськем адямиос быгато ужаны кивалтӥсь луыса. Пуктэм малпанъёссэ соос одно ик быдэстозы. Тӥни сыӵе адями кый. Кый быдэс ар кузёяськоз. Соин ӵош небытэн, лякытэн лад-лад ар но ортчоз.